พุทธเราที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์ เช่นว่าเรามา เราจะมาถวายอะไร ถวายกฐิน เราก็กล่าวคำถวาย กล่าวได้อย่างคล่องแคล่ว เราจะถวายภัตตาหาร เรากล่าวได้อย่างคล่องแคล่ว คล่องแคล่ว ให้คล่องแคล่วทุกอย่าง หน้าที่ของเราเอง เมื่อเรามีหน้าที่อะไรที่ดีที่สุด อันนี้มันแสดงถึง แล้วเมื่อเรามีความไปจนกระทั่งถึงภายในจิตในใจท่านทุกคน เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไป ลำดับจากนี้ไปนะครับ จะได้เริ่มประกอบพิธีทอดกฐินประจำปีพุทธศักราช 2568 ของวัดเกสรศิลปภูมิ หรือวัดป่าบ้านตาด ลำดับจากนี้ไปขอเรียนเชิญคุณวิระ ศักดิ์พิกุล เจ้าภาพนะครับ ได้จุดเทียน จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ ขอเรียนเชิญครับ ผู้ที่มีโทรศัพท์มือถือ ขอ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เชิญโยมสุภัตตา ซึ่งเป็นบุตรสาว นี้นะครับ จะเป็นพิธีการกฐินนะครับ ขอญาติโยมได้ห่างจาก Kho bhante, idaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ saṅghassa kaṭhinadārāhakāle yeva uppannaṃ. Idise ca kāle evaṃ uppannena dussena kaṭhinadāro vassaṃ udānaṃ bhikkhūnaṃ bhagavatā anuññāto. Yena ākaṅkhamānassa saṅghassa pañca kappisanti, anāmantacāro, asamādānacāro, kanabhojanaṃ, yāva dattha cīvaraṃ, yo ca tattha cīvaruppādo so nesaṃ bhavissati. Catūsupi hemantikesu māsesu cīvarakālo mahantīkato bhavissati. Idāni pana saṅgho ākaṅkhati nu kho kaṭhinadāraṃ? Udāhu, nākaṅkhati. Ākaṅkhāma bhante. Kho kho pana bhante kaṭhinadāro bhagavatā puggalassa ādāravasena anuññāto. Nāññatra puggalassa ādārā attataṃ hoti, kaṭhinampi hi vuttaṃ bhagavatā. Na saṅgho vā gaṇo vā kaṭhinaṃ ādārati. Saṅghassa ca gaṇassa ca sāmaggiyā puggalasseva ādārā. Saṅghassapi gaṇassapi tasseva puggalassapi attataṃ hoti kaṭhinaṃ. Idāni kasimaṃ kaṭhinadussaṃ dassāma kaṭhinaṃ ādārituṃ? Yo jiṇṇacīvaro vā dubbalacīvaro vā, yo vā pana ussahissati ajjeva cīvarakammaṃ nibbāpetvā sabbavidhānaṃ aparivāpetvā kaṭhinaṃ ādārituṃ samattho bhavissati. Amhesu āyasmāsu dhammo sabbamahanvato bubussito dhammaddharo vinayadharo sabrahmacāriṇaṃ sandassako samādapako samuttejako sampahaṃsako bahunnaṃ ācariyo vā hutvā ovādako anusāsako Samattho ca taṃ viriyakammaṃ avikoppetvā kaṭhinaṃ attharituṃ. Maññāmahamevaṃ sabboyaṃ saṅgho imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato Sudhammassa dātukāmo tasmiṃ kaṭhinaṃ attharante. Sabboyaṃ saṅgho sammadeva anumodissati āyasmato Sudhammasseva imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ. Ruccati vā no vā sabbadassimassa saṅghassa. Imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ sabbadassimassa saṅghassa ruccati. Sādhu bhante saṅgho imaṃ kaṭhinadussaparivārabhūtaṃ nicīvaraṃ vassāvāsikaṭṭhikāya akkarutvā āyasmato Sudhammasseva iminā apalokanena dadātu. Kaṭhinadussaṃ pana apalokanena dīyamānampi na rūhati. Tasmā taṃ idāni yatidutiyena kammena akuppena dānārahena āyasmato Sudhammassa khematikamassannidhānaṃ karotu. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato Sudhammassa dandeyyaṃ kaṭhinaṃ attharituṃ. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ. Saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato Sudhammassa deti kaṭhinaṃ attharituṃ. Yassāyasmato khamati imassa kaṭhinadussassa āyasmato Sudhammassa dānaṃ kaṭhinaṃ attharituṃ, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Dinnaṃ idaṃ saṅghena kaṭhinadussaṃ āyasmato Sudhammassa kaṭhinaṃ attharituṃ. Khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī. Evametaṃ dhārayāmi. ศรัทธาญาติโยมผู้ถวายกฐิน ต่างล้วนแต่ได้รับอานิสงส์ในกฐินทั้งนั้น เพราะว่าพระเราในช่วงฤดูนี้ไป เป็นช่วงที่จะต้องดูแลผ้าผ่อนอาทิตย์ ให้ย้อมผ้าเราไหม